Já, komið sæl. Við ætlum að fjalla núna strengjaklassan, standard string class í C++. Og við höfum áður fjallað C-strengi sem að gera þá kröfu til forritarans að hann þekki dálítið vel útfærsluna á þeim. Maður þarf einmitt að passa sig á því að setja 0 karakterinn alltaf í síðasta á eftir síðasta staf í strengnum og þetta auðvitað hefur í för með sér ákveðna villuhættu að forritarinn þurfi alltaf að vera með útfærsluna á hreinu. Strengja klasin hins vegar í C++, hann gerir það kleift, að gera forritarinn kleift að meðhöndla strengi eins og grunntök. Bara eins og grunntök eins og integer eða doppel til dæmis. Þegar við notum grunntögin þá þurfum við ekki að vera að velta okkur upp úr hvernig grunntögin er útfærð. Við bara notum einhver abstrakt tög eins og int og doppel og það er hugmyndið með strengjaklassanum að geta nota strengi á sambarlegan hátt. Og við þurfum þá ekki að vera að velta okkur upp úr útfærslinu eins og með C-strengi. Nú strengjaklassin hann er skilgreindur í forritarsatni sem heitir string og þannig að til þess að nota hann þá verður við að segja include string og nöfnin eru úr standard namespace þannig eins og áður þá segjum við using namespace std og þegar við eigum breytur af tæginu string þá getum við einmitt notað gildisveitingar virkja sem að við gátum ekki munið með C-strengi. Þannig að hérna erum við búin að skilgreina þrjár breytur af tæginu string S1, S2, S3 og þá getur við sagt S3 er sama sem S2. Nú, annað sem er aðteklisvert er það að við getum sjálfkrafa gefið strengja breytu C-strengsgildi. Munið að svona strengja fastar eins og hall og mom, þetta eru raunverulega C-strengir, þar sem að þýðandinn sér sjálfur að setja 0 karakterinn í lokin, en þó svo að þetta sé C-strengur hérna hægra með við gildisveitinguna, þá getum við gefið strengja breytu, sem er að tæginu string, gildið á C-streng. Og þá er sjálfkrafa framkvæmt typecasting. Þannig að við þurfum sem forritar ekki að gera typecast sjálf, heldur geri þýðandinn það fyrir okkur. Þannig að takið eftir að við erum hægra megin erum við með C-streng, vinstra megin erum við með tag af breyta taginu string. Nú, það eitt sem er mjög þægilegt með strengjaklassan er það að við getum notað plusvirkjan til þess að skeyta saman strengjum. Hér erum við til dæmis búin að skilgreina þrjár breytur af taginu string, S1, S2 og S3 og við getum sagt S3 er saman sem S1 plus S2. Það er að segja, við skeytum S2 aftan við S1 og fáum út S3 inn í niðurstöðuna. Og ef S3 er ekki nægjalega stórt, þess að innihalda niðurstöðuna að við skeyta saman S1 og S2-ur, þá er automatist útluta meira plássi fyrir strengin. Takið eftir að þetta gerðum við þegar við vorum að skoða C-strengi, þá gerðum við þetta með string cut. Þurftum að kalla sérstætt fall til þess að framkvæma þetta. Hérna er svona eðlilegri en kannski náttúrulegri leið, þar hennilega að nota plusvirkjan. Og við höfum svo sem nefnt áður að það er hægt að overloada, eins og þú heitir á enskunni, eða fjölbinda ýmsa virkja. Fjöllum reyndar það síðar í námskeiðinu en hér er svona dæmum fjölbyttingu á plus, þar að segja plusin hefur ákveðna merkingu eftir því að í hvaða samhengi hann byrtist. Hérna byrtist hann í samhenginu með strengjum, þar að segja þolendurnir í plusvirkjan eru strengir en þegar þolendurnir eru til dæmis tölur, þá eru við auðvitað framkvæma samlengningu. Þannig að hérna er það samhengið sem að skipti máli hvers konar merkingu plusin hefur.
Nú, þegar við skilgreinum breytur af taginu string, þá erum við raunverulega að nota það sem heitir konstruktor eða smiður. Smiðir eru þess, eru föll eða aðgerðir sem að tengjast klösum og við höfum eftir að fjallum meira síðar. Og default smiðurinn eða sjálfgefnismiðurinn, hann uppastilli streng sem tómastrengin. Til dæmis þegar við segjum hér string phrase, þá hefur phrase ekkit gildi hérna. Það hefur raunverulega verið uppastillt með tómastrengnum. Hér er önnur notkun á smið. Við segjum string noun ants. Þannig að nafnið á strengjabreytunni er noun og uppaskildið er ants. Og í þessu tilviki þá tekur smiðurinn C-streng inn. Ants er C-strengur. Nú, það sem hann gerir oft í forritun þegar maður að vinna með strengi er að mixa saman strengjum og C-strengjum. Til dæmis við getum búið okkur hérna til string phrase I love plus adjective plus noun plus upprópunarmerki. Og hérna er I love, það er tilvik af, ja, þetta er raunverulega C-strengur. Adjective væri þá hugsanlega eitthvað sem væri búið að skilgreina sem streng og noun líka. Og við þurfum í sjálfu sér ekkert að vera mikið að velta okkur upp úr því hver útfæslan er í þessu, þar sem við verum að mixa saman C-strengjum og breytum að taginu string. En C++ sér þetta automatis fyrir okkur að gera gera þetta kleift annarkvort með því að nota fjölbindingu á plusvirkjanum þannig að hann geti virkað með C-string og string eða að typecasta þennan C-string yfir í string og nota síðan venjulega plus fyrir concatenation það sem hann mist báðir þolendarnir eru strengir. Hérna sjáum við dæmi notkun á nákvæmlega þessu dæmi þar sem að við erum búin að skilgreina phrase hérna sem string og þetta er þá tómur strengur síðan erum við hér með adjective sem hefur verið uppastillt með fright og noun uppastillt með ants og síðan er reyndar önnur leið hérna að í stað þess að nota svigi opnast og eitthvað gildi á eftir strengja nafninu þá getum við bara nota nota samasammerki eins og við erum kannski vanari að nota hérna er þess að bon appetit uppaskildi fyrir strengin wish og síðan kemur hérna phrase sam sem I love plus adjective adjective er þá strengja breyta setja meina eitt space hérna og síðan noun það er önnur strengja breyta sem hefur gildi ants og skrifum þetta síðan út með cout og þá kemur út I love fried ants vegna þess að adjective hefur gildi fried og noun hefur gildi ants og svo kemur wish í lokin eða bon appetit. Nú við getum nota innskotsvirkjan eins og við höfum verið að nota eiginlega fyrir öll tök til þess að skrifa út strengja eða breytur á tæinu string eins og hér string S saman sem hello mom og við skrifum það bara beint út á skjáin og við getum nota útdráttarvirkjan líka til þess að lesa inn hérna skilgreinu við string S og lesum það beint inn á skjánum en munum það eins og við höfum búin að segja margoft að útdráttarvirkin hann ignorar whitespace og stoppar raunverulega þegar að hann kemur að whitespace þannig að við getum ekki slegið inn hérna útdráttarvirkin les ekki inn whitespacein, stoppar þar. Nú hins vegar ef við viljum lesa whitespace þá höfum við verið að nota getline fall til dæmis við höfum séð það að getline til dæmis með sem er meðlima fall í ströminum hefur verið notað til að lesa inn heila línu og þar með koma öll space með. Nú það er til sérstök getline
sérstakt getline fall fyrir strengja breytur. Það sé ekki C-string, heldur strengja af taginu string. Og það reyndar ekki member falla af í straumklassanum. Þannig að þegar munið það, þegar við erum með eitthvað sem member fall, þá notum við punkt á milli fallsins og þess sem það tilheyrir. Þannig að getline hér í þessu samhengi sé in.getline, það ljóst að þetta member eða meðlimafall í stream klassanum, vegna þess að við erum með punkt hérna á milli. En getline fallin sem við notum fyrir strengi, það öðruvísi, það ekki meðlimafall, þannig við köllum að það beint án þess að vera með punkt á undan og við sendum inn strauma objektið straumahlutin og strengjahlutin. Þannig að ef við skoðum þetta þennan kóða hér, við segjum hér, við skilgreinum hér line af taginu string og þetta þá uppastilt sem tómistrengurinn. Við skrifum út á skjáin, see out, nú, hérna vantar greinlega píla-píla á milli, enter a line of input. Við lesum línuna með því að kalla á getline fall sem tekur inn inntakströum síinn og strengin sem eigum að lesa inn í og skrifum hann síðan út í lokin. Þannig að hérna kæmum við þá enter some input, við sláum eitthvað do be do to you og skrifum það beint út hérna og skrifum sem end of input og það kemur beint á eftir vegna þess að það ekkit space hérna á milli. Þannig að getline fall til þess að lesa inn strengi eða breytur af taginu string ekki sama getline fallið og við notum þegar við lásum inn eitthvað af taginu C-string. Þá notum við meðlimafall. Sem að tilheyrði í stream objektinu. Nú, við erum búin að segja þetta eins og ég sagði áðan að við getum ekki nota útdráttarvirkjandi til þess að lesa space eða blank karakter. En til þess að lesa einn karakter í einu, þá getum við nota get fallið, við höfum gert það áður cin.get hér takið eftir að get hér meðlimafall í inntakströmi til þess að lesa og við getum nota til þess að lesa karakter ekki strengi, heldur einn karakter í einu og hérna sjáum við dæmi hvernig við getum raunverulega að mixa þessu saman ef við förum í gegnum þetta þá skilgreinum við hérna strengi, first name, last name og record name og allt þetta allt þetta raunverulega tómi strengir í upphafi þetta þessi smiður sjálfgefni smiður sem að uppastilli þetta sem með tómastrengnum síðan erum við með aðra uppastillingu hér, motto er saman sem your records are our records nú við skrifum út að skjáin enter your first and last name lesum það með sé inn og þá fáum við first name og last name af lyklaborði köllum hérna á new line við skulum kíkja aðeins á það fall á eftir, það reynda fall sem við notað áður gefum skeytum saman núna strengjum last name plus komma og svo space og svo first name og fáum tilbaka eða setjum niðurstöðuna í streng sem heitir record name og skrifum það út hérna your name is in our record is record name svo skrifum við þetta motto út our motto is og byggjum síðan notandan að suggest a better online motto og kallum hérna get line og lesum það inn í þetta motto hérna ég nefndi þetta new line fall hérna skulum aðeins kíkja á það Newline fallið hér hefur eingöngu það hlutverk að
lesa næsta karakter frá lyklaborðinu þangað til komið að New Line karakternum. Þannig að þetta fyrirgið þangað til að jó, á meðan að next card er ekki saman sem New Line. Leið og við fáum New Line þá er dúvæli ekki hann búin. Þannig að það sem við erum raunverulega að gera það að við sækjum New Line karakterinn hér og fjarlægjum hann úr inntakinu vegna þess að sé inn les upp að New Line. Þegar við sláum inn first name og last name þá kemur New Line ekki með. Þannig að ef að notandinn búin að slá inn New Line þá tekst okkur að fjarlægja það með því að kalla á New Line fallið. Ef við gerðum það ekki og kölluðum beint hér á getline á þess að vera búin að kalla á New Line fallið þá myndi getline eingöngu skila tómum streng vegna þess að getline les þangað til að fær New Line. Og ef að New Line ennþá í inntaksströmmnum, nú þá gerir getline ekki neitt að skila bara tómum streng tilbaka. Þess vegna mjög mikilvægt og við höfum séð það í öðrum dæmum að þeir verum að mixa saman notkun á útdráttarvirkja í tengslu við sé inn og einhverju sem að les inntak án þess að fara í gegnum útdráttarvirkjan þá getum við þurft að fjarlægja New Line úr inntaksströmmnum. Ef við keyrum þetta forrit 8.5 Enter your first and last name og ég slæði hér Rafn Loftsson. Your name is our record is Loftsson, Rafn. Our motto is your records are our records. Please suggest a better online motto og hérna getið slæði hvað sem er. Whatever. Our new motto will be whatever. Ég var að prófa hér að kommentara þetta út, þetta New Line hérna, sjá hvað gerist. Þýð upp á nýtt. Keyri. Þarna sjáum við að ég slá inn Rafn Loftsson, your name in our record is Loftsson Rafn, our motto is your record are our records. Please suggest a better online motto og síðan fekk ég ekki tækifæri til að slá það inn vegna þess að í inntaksströmmnum var New Line sem að getline fallið sótti og mottoið var tómt vegna þess að getline fallið rakst á New Line karakterinn sem að ég var ekki búin að fjarlæga með því að kalla á New Line fallið hér uppi. Þetta hlutu sem að maður getur stundur lent í og verður að passa sá og hafa í huga þegar maður að mixa saman útdráttarvirkjanum með í tengslu við sé inn og það að kalla sjálfur á fall sem að les heila línu einu eða staf fyrir staf. Nú, þetta var þess að dæmi getline fallið með strengjum og sem stoppar þegar það rekst á New Line karakterinn. En það er til önnur versjun á getline sem stoppar á þeim karakter sem að maður sjálfur gefur upp. Til dæmis hérna væri hægt að kalla á getline og alveg samhátt á þau. Við sendum inn inntaksströmm, við sendum inn strengin sem við ætlum að lesa inn í og síðan er þriðji parametrin, hann í þessu tilviki spurningamerki. Þannig að það til önnur útgáfa getline sem tekur þrjá parametra en ekki tvo. Nú svo mjög gott að hafa í huga að þessu útgáfa getline, hún skilar raunverulega reference á fyrsta viðfangið. Þannig að þegar við köllum á getline með inntaksströmmnum og streng, þá skilast tilbaka reference á þennan inntaksströmm. Og það er ástæðan fyrir því að við getum
nota útdráttarvirkjan á niðurstöðuna sem kemur út úr getline kallinu vegna þess að getline C1.S1 skilar C1. Þannig að þessi kóði hér, hann lesin texta inn í línatexti inn í S1 og síðan beint á eftir streng sem inniheldur engin whitespace inn í S2. Og allt þetta lesið af inntastöðunum með lyklaborði. Sé inn. Þannig að við eigum hér tvær útgáfur á getline. Við séum það ein sem að tekur inn þrjá parametra. Það sem er síðasti parametrin er stafurinn sem við viljum stoppa á. Og hins vegar útgáfur sem tekur inn tvo parametra. Og það er sjálfgefið að það sé stoppað á newline karakternum. Og takið eftir að þetta getline fall, það skila semst reference á istream. Það er það sem gerði okkur hleyft að framkoma þessa setningu hér. Getline sé innkoma S1 og svo útdráttarvirkjun og S2 strax á eftir. Nú aðeins meira þetta, við þreytumst ekki á því að benda á það að þegar við notum útdráttarvirkjan þá er skipað eða whitespace skipað. Það sem við sáum líka í dæminu áðan er það að newline karakterinn, hann er áfram inni í inntaksstraumnum, þannig að þegar við lesum einhverja tölu hér inni af lyklaborði og notandinn hefur slegið á enter, þá er næsta kall í getline er ennþá í inntaksstraumnum og þegar við köllum á getline sem sagt, þá les getline upp að newline sem er næsti stafur og þá fáum við ekkert inn í þennan line string hérna. Það er það sem við sáum í dæminu áðan þegar við prófum að kommentara út kallið í newline. Við fengum einmitt þá virkni. Nú, það er í stað þess að kalla á svona fallin svo newline, þá gæti við gert á annan hátt, það til fall sem heitir ignore, sem er meðlum að falli í istream klassanum. Og það getum við notað til þess að lesa og ignorera alla karaktera þar á meðal newline sem koma eftir í línunni. Og ignore tekur það tvö viðföng, fyrsta lagi númer sem að stendur fyrir hæsta fjölda karaktera sem á að ignorera og setna viðfangi er stafurinn sem að við stoppum á og þannig að við getum kallað á C1.ignore í þessu tilviki 1000.newline þá lesum við alltaf 1000 karaktera eða að næsta newline þannig að það væri hægt að nota ignore fallið í staðis að smíða sitt eigið newline fallið eins og við gerðum það mér dæmin á það nú strengjaklasin, hann leifur okkur að nota svipaðar aðgerðir og við notum með C-strengi þegar við erum að accessera einstaka karaktera í strengnum og reyndar eru ýmis konar fleiri aðgerðir sem eru innifaldir í strengjaklasinu sem ekki eru í C-streng. Við getum sérst accesserað karaktera í strengja objekti alveg eins og þetta væri að ræða fylki. Þannig að last name af i gefur okkur aðgang að einum tilteknum staf eins og við værum að prósessera þetta eins og fylki. Það er reyndar ekki tjekkað á því hvort að við séum komin út fyrir fylkið eða ekki. Nú hérna sjáum við dæmið það að það er lesiðin first name og last name eins og vorum í dæminu áðan og svo er líkja hér sem hleypur frá nulli meðan að ég er minn en lengdin á
strengnum. Taki eftir að þetta lastname.length, það þýðir það að þetta meðlimafall í strengjaklassanum sem að skila þá lengdina á þessum tiltekna streng. Við skrifum hér út stafin með því að vísa einmitt í einstakan staf í sérhverju ítrunni lykkjunni og staf svo eftir enda breytu við stafnum, skrifum út strik í lastnæma við. Síðan hlaupum við aftur með aðra lykkju, fór í samsa 0, eminni, emt og lastnæm.length og skrifum út það sem í strengnum og við erum þá búin að breyta því. Við skrifum hérna strik á eftir. Þannig að ef að við ef við keyrum þetta þá skrifast út eftirnafnið með strikum undir. Gegna þess að hérna hlaupið frá 0 upp í lengdina á lastname, það skrifað út, lastname síðan breytt með því að setja strikin í sérhvert stak og svo hlaupið aftur yfir strengin. En þarna sjáum við sem sagt að það hægt að nálgast sérhverjan staf í strengnum alveg eins og við gerðum þegar við vorum með sérstrengi. Sem sagt hérna erum við að litið á þetta sem fylki eða syntaxin er eins og að strengurinn væri fylki. Og við sáum hérna í dæminu áðan dæmum þetta fall sem heitir lengd þegar maður skila sem sagt lengdina á strengnum og þetta meðlimafall. Nú það önnur leið sem hægt að nota til þess að accessera einstaka stafi í strengnum og það að nota at í staðis að nota þessa fylkis notation. Og að munur sá at í mitt atuar hvort að við erum að vísa í vísi, erum að nota vísi sem er útfyrir eða ekki. Þannig at gerir það á meðan að við þegar við notum svona fylkis notation, þá fáum við ekki neitt check. Nú, hérna dæmi, string str Mary, og við gætum nota annarkvort str hotklofi 6, hotklofi opnast 6 og hotklofi lokast, eða string.at, það sem at er greinlega meðlum að falla í streng. Hérna erum við greinlega að vísa út fyrir strengin, en það er ekki tjekkað á því, meðan að hér, þegar við köllum á atfallið, þá er tjekkaði hvort að vísin sé löglegur. Sambarlegt hérna, ef við ætlum að breyta einhverju, þá getum við vísað í str af tveimur eða str.at af tveir og setjum x þar inn fyrir þann staf. Nú, við nefndum áðan að það væri fullt af föllum með aðgerðum sem við getum notað með strengjaklassanum. Við erum búin að sjá nokkur af þeim hérna. Það eru við búin að sjá þessa smíði, hvernig við getum smíðað sem þess að tilvika af strengjum. Hvernig við accessorum eða nálgumst einstaka stafi, annarkvort með svona fylkis rithætti eða með því að kalla meðlum að fallið at. Það er mjög þægilegt fall sem heitir substring sem skilar hlutstreng í tilteknum streng, þannig við getum sagt str.substring segjum síðan hvar við viljum byrja í uppalega strengnum str og hversu langur hlutstrengur ná að vera. Nú við getum nota gildisveitingu, við getum tjekkað á því hvort að strengur er tómur eða ekki, við getum insertað tilteknum streng str2 inn í str1, við getum hent út einhvern hlutstreng. Nú, við getum notað samanburð, saman sem, eða samanburða virkina almennt, minna eða saman sem, starriða saman sem. Við getum notað meðlum að falli fænst, sem að skilar vísi á fyrsta tilvik af strengnum str1 inn í strengnum str og ýmsar aðrar útgáfur að find hérna pos, hérna find str1, pos, sem að haga sér eins og
fændfalli hérna fyrir ofan nema við segjum hvar í strengnum við ætlum að byrja að leita. Ætlum að byrja að leita hérna í pos. Þannig að það ýmis konar föll sem við getum notað í tengslu við strengjaklasan sem að hjálpa manni mjög mikið þegar maður að meðhöndla strengi almennt. Við sáum dæmi hérna í glæru náðan að við getum notað einmitt samanburðavirkjarana hvort að tjekka á því hvort að tvei strengi séu þau sömu eða það sé að tvei strengi innihalda sömu stafina og svo getum við notað minnin eða minnin eða samasem stærri en samasem og allt þetta eru þá aðgerðir sem að tjekka á því hvort að tvei strengi séu hvort eitt strengu sé minni en annar og þá eru við að nota raunverulega bókstaf samanburð eða leksikografikan samanburð og þar með ef við raunverulega vera að bera saman ASCII gildin á einstökum stöfum í strengnum. Þannig að þetta er samanburður með tilliti til stafrósraðar.